Ես համեստ մի երգիչ եմ, շրջել եմ շատ երկիրներ, թողել եմ իմ տունը ջերմ, երգելու երգս հայերէն։ Սիրում եմ իմ հայ ազգիս, աղօթում եմ բոլորիդ եւ ուզում եմ տարածել հայ երգը ողջ աշխարհի։ Մենք ցիրուցան աշխարհում, հեռաւոր երկիրներում, պանդուխտ ու թափառական, կարօտ սրտով յաւիտեան, մենք երգենք միշտ հայերէն, աղօթենք միշտ հայերէն, չմոռանանք մայր լեզուն, որ մնանք միշտ հայ, հայ, հայ։ Եւ այսպէս, այս փունջ մը յեղափոխական երգերու միջոցաւ կ'ուզեմ երախտագիտութիւնս յայտնել ձեզի, սիրելի յեղափոխաշունչ ժողովուրդ, որոնք չպիտի կարենային յարատեւել առանց ձեր քաջալերման ու հետեւողականութեան։ 25 տարիներ շարունակ մեկնաբանելով յեղափոխաշունչ երգեր, որոնց տողերը թիկունք կանգնեցան այն հազարաւոր մարտիկներուն ու ֆետայիներուն, որոնք կառչած մնացին իրենց իտէալին՝ Մայր Հայաստանին։ Հետեւաբար, այս փունջ մը հաւաքածոյ յեղափոխական երգերը կ'ուզեմ նուիրել անոնց, յիշելով ու փառաբանելով անցեալի ու ներկայ քաղաքական բանտարկեալները։